Karbi anglong news channel along berta than pon chia bang nilimen sami merchilin han sepi tangte pini abirta angton pen archuponik tha Borlangso basatiron arong lapen langming terang arong pangrum petpen don kritroxi ahemtun Lank Kethe pen Kesung Atum Aphan lines agent corruption asonga hinpen Kerap Kajirdam Lakha Inkoirapho nilip constituency Keparlo Borlangso basatiron arong along lines agent corruption ahinpen Kerap Kajirdam Sonsi aphongtin sitame alang litum Kesung along an sitame madu sitame Keradam Atum aphai avi pinlang pusi rada tumpen sitame thanpo Labangso Kerap kelongpon mate kironpon ke jangthu phuruyathe chitimaduwai dali biscuit sang an sitame don kritroxi an adon Kesung along sitame pipon longlo Lasi kevangchi langalong ansitami lapuson Kesung along ansitami nilitum tek an nang chirabdunji pusi klardakpen thanpo haladak arong madu Kethe kidingatum sitami Kerap Kajirdam awi pinla aning kanwang sitami hemkiru lapen Lank Kethe pen Kesung ansitami pusi thanpo lapen non an Lank Kethe pen kanahok ahidi lapen chili ansitami awi pinla Pini alang litumpen kiron ponlongke rada tum sitami ningkang sampen kachoro pajurpo Lapuson si nilip MSC lapen MLA atum sitami lapuson Kesung along Kerap kachetodun si akinang sot pusi ratsai klembang pu Sunil ingti lapen Samson teron klardak pen than pachinipo Tangte alang litumpen alam tele archuponik sinang News Text Report Karbi Anglong News Channel Aprang si pini ladak Borlangso basateron arong na kehomri news abitung domhan aprang si akiro pilo lapen adun thu bangkelalo nili dak Borlangso basateron arong amikar nilimen tharepo ontero aprang si abangke pini ladak nilitum arong YAAC songpen nilitum arong nang kehumri thegapot alang litum Aphan suri akiro pilo lalo nili sitame isi alang litum Aphan ning arong pik lapen akiro pido ning tung pik abangkelalo pini ladak Borlangso arong mate Borlangso basatiron rong lason abirta mate labason kidukela Aphan nang Kerap abangke theglong lipin lang pusinili pudam je nangrap lo sarkar sor nangrap re punili pudam mun athe pinangan akidu kelak thomphan hemrit pendanglok alu somar thomphan sitame la urunodoi pendanglok pinangan asai bang kahala hai bang kenang pilo sitame barikha hut kemon ke the pendanglok Lank Kethe langkanglu hem kanohok labang so dong nang Kerabang ni thekdam nong lela ini nangle tumasong an bala usinili lakhada lasi nili hin pensitame alang litum Aphan ansuse alang litum aprang kengkam kachijor ki meja Aphan alang litum hasitame arnam long hirjume hang pidunlo lapen alang litum ansuse tiklem kedam me alang litum risang ho tumpen angri si kedo thegi Aphan alang litum hasitame chorolo akero pidunlo lalo nili pini kewang nili tumhan nang Kerap alang litum kewang abangke kidam tang ahut barikha Lank Kethe arwi kejar ang parpik penajok Lank Kethe pinangan ahidi kanohok kuchia kanohok lapen hem kanohok sitame do nilitumarong sitame la langkung arai keduatum idondoni sitame hem sitame nahok dono lapen ang par sitame la hidi pinangan soki etang langkang lumpen la langkipon anparta kuchia langkepon lahai pen alang litum labangso Kesung pu arjulong pen nilitum Aphan tong sikot pen Kerap kewang posi alang litum Aphan akiro pilo labangso kasini tong kami labangso na do ya tante ni bagati ki MSC MLA labangson abito ngati boso Kerap paju mami tong pen kami labangson diba kondulo mal nili labang mate thekdam long lipin lang athe ladak nili sitame ha metu ne pen sitame ha phupi adin ban sitame dak si dolo sitame sarkar sor si
labang so langit thi langkang lumpen nang Kerap mate tumon Kethe hem kan no hok pen sinang Kerap ba ni Thekdam long lepina Bang ve Lepini labang so Kirawa sa tung sini det ton kerang lama balap ani ka pek apa pek kan nelo pun Kerap babak pulang dulu. ni lui tu mo thek long ge pini han la Tapi na tu labang so kilong pe na kon an ni kan tam dulu. lui ning sam pik lo Tapi na tu labang so hem don ko ana ba kalau kon na 5 pen kilong dulu labang so lam. don trip hone do bon Atum labang so kilong kilo kilong kon labang so angkon. inti dali sang biskut lapem kitima dovai jang thu Rah apen ada Kethe gede apen ada pini abang so media person atum pen kacing kilong ra peda pot akiro pilo element tharis and son peron lili kedang number 10 alang itu pen dar pen aku nangge berta pen pini labang so bodang so hawar along an nangge pali damong semi akiro di party lo lansut kedi ladak kedam tang pinangan arni pen arwi gedang party kada jok ladak tepok terai inglong tui pi gedok pen jok ladak long le kang lem pen senglok la pen pu lang roi sami tepok het pen jok lang roi sami lang ketong pen jok ladak pinangan hem kang lung tapon arju polong pen nitum sami ongde sami alang tum kiri karan pen asap sami Kerap Kajirdam pen ladak arata tum phat alang tum kiri karan along pen cetang dor pluk we kalistani don fresh oxy Aphan alang tum sik dang kon si ladak kre the asap pol pen ki board pen biskut asap sami alang tum ban pen ladak ditum na humri long pot ditum adim sami the long pen pot akiro pi dok la pen na tum na milin se poin dari la pen ka suni ri kang tum man hello nilip nip sami mc lapuson barkha chala hut ladak nangkelang pangkri ason sidu walang tum sami berta long pon pot lasi nilip mc pobetrong pi phan sami nangli pan sami kachuning ridun nile tum ahin pen kachuning ridun kang tung mangala hello nangli tum political ahin pen nangli tum Kerap bang nangli tum pipono sitame lapusona por hut langke lang pleng hut la pen barkha chala hut hemrit kana hok la pen to mon area along sami nangli tum chelang pon sonte la pen humri pon sonte pisi nile tum ning arong ponji la pen ning the ponji pining aning ka non an pini agos tarik crazy apor anang lerok sami labang so borang so basa terona rong along sok lapen hidia jo sami sok e long sami thek long kom som lang hipot ma polo la pason Kesung chetong nang pen jok si pining an aning kan mate pining asing kan alang tum akhiti sami kahin woson to koklo alang tum sok parilo sami sok chili sami langkang tum thipen sang ti arlong han or thipen jok alang tum chili sami kupona thai bedelo lapen ki e jiadim same arlong sang ti war plan bena jok alang tuma hi di bang e pono tak lapen bai pono tak ason si to koklo labang solong si non ki hai dun bogojan la along sorjorong par mla aki hai same nangli same bangso news ke thek long pen borangso arat mate lada pasatero no rong arat apha nangli same rapon sonte lapen chelang pono sonte busi nilining aklong bena tuma phan chuning ripono lapen disi khoi ladak nilip along Kethe kiding atum songjapi atum sami do aposi vidisi chairman da chenglok openna tum king kam na sidor pen nale tum bangso rong phan lang pono sonte misenji pusi nili pini la bangso naka chetong dun hoyalo meseme nili nale tum phan lamthe paklar pod iglo Dolamara Owekimi Youth Association Atumpen Dolamara Kohora Ahawaralong School Ahem Kahumridam Lakha Inkoira Trok Duabarguri Constituency Keparlo Dolamara Kohora Ahawaralong Penang An School Ahemalong Humridamlo Labangso Kahumridam Dolamara Owekimi Youth Association Atumpen Si Humridamlo Labangso Kahumridam Angbongpen Ketekdam Long Ponke Mesen Mi Etsi Tekdam Longlo Sita Karpiang Long Chot Kali Assam India Angkang Pialong Nong Nam Kachetang Dun Klong Adim Pulote Kajironga Kohora Pu Adim Helo Sita Kohora Chandro Singh Rong PLP School Abangke Barpi Barso Kedo Adim Ta Mime Lapen Kijonalang Kedo Chikali Chinglu Chingthi Keng Chingroy Wok Alang Anta Avi School Ahem Along Karen Sita Me Endunlo School Ahem Room Thomdo Sita Irum Ansi Fen Sita Do Chot Barla Porke Kepang Ogahut Nilitum
iduk dopik pik pusi osomara tumpen lamthi nang chepak langdun lasi ahokma ahokhema hamphang asong atum langdam iktami labangso school ahem SMC atum kachelangdun kinangso lapen EM Richard tok bisita birta enasonti misenji kalite adimaklong along humrida masonti misenji Kohora Chandra Singh Rong PLP School Thanbang Lapen Locharli Osomar Alamte Lapen Karbi Dolamara Owekimi Youth Association Maipu Jersong Lekte Alamte Arch Ikta Duabar Gripen Edvarson Ko Report Karbi Yanglong News Channel Je alang nilitum a program tin ta nilitum ke chu phapon ba ke chu hang pon ateng pen alang litum nang chitong don theka pot nili alang litum phan ningak long pen kardom pipa jir lo la pen churu pipa jir pon lo nilimen ke jirsong lekhe lo nilige ladak dolomara long ovekimi youth association long a president lo लालो है माने नॉन आदिना काय के कोपिलो टीचर सतुम तमे हदी किसी माना तुम हा फांसिनी लिपु दाम चोजी है कदो वे फानी लिपु पे जितुला आदिउटी चिदाम दे दा तुम ता नीली के थेगलोंग से ओं स्कूल कोने निकानी सिहिनी तमे लसन दाम दे तिति आ स्कूल चुमरी दाम दे लसन सी लतुम हदी दरमहा पिपी नेता ला पुसियलांग तुम चुदेंग चोचो तिति लसन सी नीली के थेगलोंग के ओं है amasi nilitum chingwai ponsi labangso program ati visiting a program bang nilitum bipon la ha la so ke bipon along bang ke isi kachuru pipajir poning tung je litum kaching hon sir em Richard tok bi nilitum Aphan nang cherap dun do nilitum longko aloni do war baguri long school do government school nilitum kahumri dam along jang thu che thai pen cheng lok lasonak thaksi towar an pipi ni chunang kok matidi lahai along sitame sar nili tumanang chelang dun lo kasini tuma hin pen stame suri ni klong pen akiru pilo lalo he nilitum kaduga we school nilitum la non kahumri tang an pen abang ke a problem ke long vesi nilitum theklong elong abang ke problem thepik Konama pulutang te kahora Chandra Singh Rong P School along bang nilitum langdam lo halada kijuna langanta ave lapen karena facilities thang ta ave akarena ri ke do po stame hadila pila bill dong pipi delo ne mande ko pilo ne chin delo la anma ke tame karenta ave lapen skuro sumaratum kapingji adimanda ave kangram sogali lapen isi manghu dame me ako langdam lo pulute non barekha non laso season ke pilo phirui sangman ka julum naya porlo matidi lasi nili ke manghu dam lo halada ke le pen hedi kangram ekdom pilo hiji me adim da hai safa phelo lapen ingram o lapen non ason rong LP school long pulutang te ningkan trok lasona asomar side la lasi lahai tumke avi evi chilang matedi mu la tum ka chilem pipi ne popong repong rai ta school la pong repong rai ta la tum dam ta hai mu lasona hun mu arni gelang nu dokok pulote kangram pen pini phirui sangman du pen mu arni gelang nu puri lok pulote la ke hala daka teacher sumta risk chena hideji la ke la he la ke nili ke mane pilo haladak SMC Aphan bang nili ke than e puing tung lo je alangli ke khobor hadak penang piduna teng pulutang te ningkan ko alo ni pentame akam chiklem klela pen hadak nang chihumri re pusi bertalong pon he lasi laso lalo he em sar phandani like lalo je laso school along nangli mithang se tame ekbar chihumri damte lapen halada kavia son ateng pote
nang lita ekbar bag dam ra ba nang limit thang le dam desi tame Kethe ke ding la pen dak dolomara dowar baguri long tame lidar tuman pachelang am tha lalo athe education along ke kinang sot athe non ovi ki mi atum yong si lason Kesung Kepho pulo tang ti kupulo min ke pilo private along bang problem avi hai private along ke athe ada ke private binang mati ada ke sky strict pipi ni ta do teachers atum ta but la government school along bang sila sona a problem ongre la bang ke nili tuma hin be tame ning doctor del hala dak abang ke parni sinili tum ke thegam long pe masi nili tum mane ni tum da kahe gym la sona ason du koklo hai mane school he mar lu tame ekdom kiter ke er la son si du pong rai lo ma kang ram la pen hala school ro sumar dum han kar ju bang ke pilo teachers atum nang thana bang le akaprek school la sumar nang than bang le akaprek nili arjulo nang le tum la dak hoptai silong batai ko lo an ke cholong la pen ku pipilo nang tum aphan nang pi ke chu ke jun pula so bang kar ju o sumar to bang nang than lo pu chini ne amuk to la pu sina than ha kisiman nge pulo ha chipari pijai sita menili tum ta chini lo je hala dak an pipi ni ta pipi da jia so nang na la pe hala ki tun ke dang adim ta nili tum lang dam lo he ada ke lang dam ateng pulote ningkane thom plita tun dang de da dim nang na athe ki tun ke dang adim ta me ingram pik mati di lasi lalo he lasi non nili tum bang ke ington te la lanso se non nili tum dam lang athe nili tum ke chelang po athe lo ke charlie au sumar thoman ke non nili tum le inghon pon pe ba nili tum le chelang onde plote non halat jitula teachers non ke long tang atum ke lake ame thang la jitua kam cheklem klepen poisa chu chot ke nili tum talang ding delu asi non pen bang ke nili tum la anso se si pai strict pon po ka visit la hai pipi ne bang ke hadi la sitame nili ke la ana school along ki humridam nili tum ki humridam bang ke a problem nili tum theglong le sitame la tame chondro sing rong pi long ave hala daga bang ke teacher satum ta bang ve jitu hala daga a head master bang lo hala ta bang ve la son si hala dak nili tum ke ada ke baji cap kolo 10:30 alom si nili tum humridam la hai la ana por pen ke ne ke school ke ine ke wang etnang po teacher satum da student lalo hala daga bang ke pilo min ke ki pinaya bang ke lalo je lang bang min important lo lang la pen kaphi ngadim lahai lo la bang min lo la bang prabjin pen pieson te nili tuma hin pe ba nili tuma song be nami ningching samji tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu